yeni bir horlama hastamızla beraberiz. Anıl Bey yaklaşık 1 yıldan beri horlama protezi kullanıyor. Kendilerine tedaviyle alakalı değerlendirmelerini soracağız. Evet Anıl'cığım, nasılsın, iyisin? İyiyim, çok teşekkür ederim hocam. Evet, ben de iyiyim. Siz 1 yıl önce gelmiştiniz. Evet. Geldiğinizde bahsettiğinizde hem sizin uyku apneniz vardı hem de horlamanız vardı. Evet. Öncelikle bir hafızamızı tazelersek, ne gibi sıkıntılar yaşıyordunuz ya da bu hastalığı yaşadığınızı sizler nasıl anlamıştınız? İlk etapta çevremden anladım, çok horladığımı söylüyorlardı. Daha sonraki gelişen süreçte yorgun uyanmaya başladığımı fark ettim. En sonunda da artık nefessiz kalarak birkaç kere uyandığımda işin ciddiyetini farkına vardığımda araştırmaya başladım. Evet. Sonra size reklamlarınızı gördüm. Evet. Oradan evet. Size ulaştım. Bize geldiniz. Sonra biz size, hatta siz Çanakkale'de yaşıyorsunuz. Evet. Aynı gün içerisinde horlama protezini yaptık, teslim ettik ve siz kullanmaya başladınız. Evet. Tedaviyle alakalı olarak hayatınızda neler değişti? Bunlardan bahseder misiniz? Mesela öncesinde ne gibi sıkıntılarınız vardı? Protezi kullanınca neler değişti? Neleri gözlemlediniz? İlk etapta ben kendi açımdan uyandığımda çok daha dinç uyanmaya başladığımı fark ettim. Hemen işte çevreme sordum. İşte horluyor muyum? Acaba işe yaradı mı? Yok, bir ses duymadık falan dediler. Acaba tesadüf mü oldu diye birkaç kere daha böyle sürekli dinlettim kendimi. Çevremden çok olumlu dönütler gelince içim rahatladı, çünkü benim en büyük sıkıntılarımdan bir tanesi grup organizasyonlarına katılamaktı. Evet. Yani birisiyle beraber odaları paylaştığınızda paylaştırıyordum, çünkü sabah şöyle bir surat ifadesi oluyordu. Ne horladım bu arkadaş? Evet. Herkesin bir surat ifadesi oluyordu. Tabii rahatsız oluyorsunuz yani insanları rahatsız ettiğiniz için. Aslında araya girmek istiyorum. Bu protezin en büyük avantajı da şu, küçük bir protez kutusuna dahi sığıyor ve sen bunu her yere taşıyabiliyorsun. Evet, mesela evet. CPAP maskeleri var. Mesela atıyorum bir yerde dağda kamptasın, çadırdasın mesela. CPAP maskesi kullanamazsın. Ama bu protezi her yerde kullanabilirsin. Uçakta kullanabilirsin, çadırda bir dağda kampta kullanabilirsin, her yerde kullanabilirsin. Yani senin çevrendekiler artık senden horlamadan kesiklerini söyledi ve sen artık rahat rahat birileriyle beraber aynı odayı paylaşabiliyorsun. Aynen. Haftaya mesela gideceğim, kafam çok rahat. Yani kayak organizasyonuna gidiyoruz. Evet. Şu an içim çok rahat, beraber odayı paylaşacağız. Biliyorum ki bir sıkıntı olacak. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Hastalar genelde bana şu soruyu soruyorlar. Horlama protezine alışabilir miyim? Ne gibi şeylerle karşılaşacağım kullanmaya başladığım zaman? Sen şöyle ilk taktığın andan itibaren o seyri bir anlatır mısın? Yani nasıl oluyor? İlk taktığımda zaten siz de söylemiştiniz. Belki birazcık rahatsız edebilir, bir rahatsızlık olursa hemen düzeltiriz demiştiniz. İlk gece sadece biraz bir sıkıntı yarattı. Alışık olmamamdan dolayı biraz bir ana hareketi şeklinde batma oldu. 2 gün sonra size geldim, gerekli değişiklikleri yaptınız. Ondan sonra varlığını bile hissetmiyorum şu anda. Şu an aslında bir gözlük gibi oldu. Gözlük kullanabilirsin, evet, gözlük gibi oldu. O kadar alıştım ki yani benim takıyorum, hiç varlığını bile hissetmiyorum. Güzel, o zaman haberleri seyredip bir sonraki kontrol seansında görüşmek üzere. Sağ olun, teşekkür ederim.